Sandan nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yo ku lan tooi da daa shɛli. Sandan nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yo ku lan tooi da daa shɛli. Naawuni kum ti ka chɛ sandiri yalana. Naawuni kum ti ka chɛ sandiri yalana. N di n samli ka di nyaaŋa ti nyɛla naabuma pahi di zuɣu. Sandiri yalana. Ban dambu yo ku lan tooi da daa shɛli. Sandiri yalana. Ban dambu yo ku lan tooi da daa shɛli. O nyɛ yɛla ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Sandan nyɛ yɛla o nyɛ yɛla ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Sandan nyɛ yɛla o nyɛ yɛla ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Naawuni kum ti ka chɛ sandiri yalana. Naawuni kum ti ka chɛ sandiri yalana. N di n samli ka di nyaaŋa ti nyɛla naabuma pahi di zuɣu. Sandiri yalana. Ban dambu yo ku lan tooi da daa shɛli. Sandiri yalana. Ban daa bi yo ku lan tooi da daa shɛli. O nyɛ yɛla. Ban daa bi yo ku lan tooi da daa shɛli. Sandan nyɛ yɛla. O nyɛ yɛla. Ban daa bi yo ku lan tooi da daa shɛli. Sandan nyɛ yɛla. O nyɛ yɛla. Ban daa bi yo ku lan tooi da daa shɛli. Akurkuri. Akurkuri. Bɔi maa bi sani. Sani. Obia. Oka. Damdi ma. Damdi naba ni biɛri. Eh, agba damdi. Dam maa ŋa bi piɛri ma. Damdi ma. Damdi ma. A bi a bi damdi paata ni ba nya nyaŋ kuri ka bi kpi ŋɔ. Alaafee ka n boli ŋɔ maa. Yirima yi siɣi yi ma di bi viɛla. Yi dihi yi ma viɛli yoli diɛm gum la yirima. Nyini yiɣisima yiɣisi chaŋ ti kuɣu. Yiɣisima kuɣu kuɣuri. Yirima. Nyama yi nyɛ yi ma ni be dundɔŋ ŋɔ ni niŋdi shɛli kam ka yi doli yi wumda, ka yi yɛn yeei tɔɣ shɛli ka o yɛn ni yɛri li la, ka yi wumdi o maa, yi yɛn bahila yoli. Nyini, doo mi ku kpɛra yino ti puhi ma a ni wula dasiba bia n-tiri doo mi niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni. Ka nyini, doo mi ku kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni n-ti puhi ma n-diɛmba a ni wula dasiba bia n-tiri doo na mi puhi ma laa. Yinima, yin ŋɔra kaani wala ka ʒini daa ŋɔ n-duɣi bindirigu. Yinima, he, sama nyin daa duɣi bindiri shɛm ka ŋuni, pa ŋuni, pa di bindirigu maa ka di zaa ku kpa jili ŋɔ m-bi chana. Yim ka dabba maa tuma mala, bɛn paai beni ka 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 ti saɣi doo puuni ka bi kundi o, o duɣi bindirigu bee di bindirigu maa, di zahila bɛ ku kpa jili ŋɔ di bi chana. N ni ti kuli dihi nie ka nya m ba ti duri ŋɔ ni, m ba na ʒinila kpɛna daguli ŋɔ puuni, ka di nyɛ yi naŋgban kpirima ŋɔ ni yoli yini maa. M bɔhi m bihi bala ka n sahiri ba, m bi bɔri gandaŋ kpe kpe a duu. To ka a bihi bala n dihirimi, n dihirimi vuri maa n yaɣi ka n ti neei maa. A bihi m-bala ka a saɣisiri ba, ka saɣisiri ba ka gooni n yuli, taali bɔ ka n di tuma? Hoi, di mi o shɛra ni ʒi kpe, m bɔri yi ma yuli. Nyini, m bɔri a ma yuli. Naawuni Nyini ka bɔri a ma yuli. Pahi suɣilo nyini n-nyɛ doo yili ŋɔ o. Nyini n-nyɛ yili yidana. A yɛlimiya ni bɛ ni bɛ ni bɛ biɛri bɛ bɛ ma biɛri yoli maa. O taali bɔ ka n tuma? Man kpaŋ m maŋa. Man kpaŋ m maŋa ti ni be yili ŋɔ maa ŋun nyɛ doo yili. Mani. Ŋun nyɛ doo Mani. nyini. Eh. To biɛɣu ayi lan ne, nyin kpaŋ maa maŋ ka a bahi ŋɔ ni ka yi. A'a. Amaa nyɛ bihi ŋɔ maa, a ni zaŋ binshɛɣu shɛli ni a zaŋ kpe ba maa, m bi bɔri fili nyɛla lala a chɛli ba ti ma Naawuni zuɣu ka a yɔlim ba tiŋa. Bihi bihi kuli ni pɔri ŋɔ ka a yɛri ba doo kuli ni yɛtɔɣa. Ii. Bihi ni pɔri ŋɔ ka a yɛri ba ka man bi man ni bi mi ni bi kuli doo yili boo. Man bi mi. Ka bɔbu yɛn bɛ dundɔŋ bɔbu yɛn kpuɣi. Ka m bɔhi a ya bihi ni pɔri ŋɔ maa ka a yɛri ba doo kuli ni yɛtɔɣa. A ka a ka o kuma zuɣu deei. Ii. Dari maa mani chani ti kabiri mi boo. Ʒɛri maa n ʒɛri binshɛɣu kam. Man ʒiri mi na Yirima. Ka din sani ka waan kuma maa. Bɛ kula gbe yino ŋɔ. Bɛ je. To Naawuni zuɣu yirima, yi kula gbe yino ŋɔ. Bɛ kula n-je n-zaŋdi la nini ka ti chaŋ. A bi naai di nyaŋ Ya. ya. Man pu a a yɛtɔɣa mɔni nyu pam. Man ni wumdi a yɛtɔɣ shɛli sambani ni ka nya polo n suhu ni n zaŋ li sɔŋ shɛm maa, chaɣiri doya la, di chaɣiri Yisifu ti na n-jia vuri fa. Bihi maa bɛ bi kuni doo yili. A wumya? Bɛ na bi saɣi doo yili kuni. Ka di, ka di saɣi nyo ka bi di. Niri, Naawuni zuɣu ka yɛra, Biɛhi biɛ shɛli sa nyo ka bi zaŋ doo na, yi kula di yili o saɣim. Mi ya, mi ya ni bi shiri ya mi. Naawuni zuɣu a nyɛ zaŋ kunu, eh, yi Bɔ n-niŋdi a shɛm maa? Bɛ zaŋ dabba na, bɛ zaŋmi dabba kana yuli o. Bɛ ku kana, bɛ ku zaŋ dabba na. Bɛ ku zaŋ dabba na zuɣu. Ka yi ku zaŋ dabba na, bia ku lan gari daŋ ŋɔ n-duɣi bindirigu kaman man a bɔrimi ka n di bindirigu. Sambani mi ŋuna ŋuni? Ma dini ka ya ya yɛltɔɣa shɛli ma ni nyɛ polo Ee, n kpɛriya. niŋ suhu ni ŋɔ amiri ka a chɛ ka di yiɣisi fitiina. Kpɛriya. N je yɛltɔɣa ku chɛ ka Amaa bɛ shɛba sani nyɛ o jilima. Alaafee be duri. Ee, chɛra. Alaafee be duri. Wula yiŋɔ nyini a kɔŋko n-nyɛ yili yidana, ka biɛɣu yi ne ka a kɔŋ niŋla yɛyɛ ŋɔ hali ka sokam nyɛ ti nyɔni. Wula? N yɛli maŋ so ka zabira. A yi nya kama ŋɔ ni ku fo chib ka chɛŋ maa, doo yi ti ku yɛra ka o ye dura, o yɛli maŋ so ka o zabira. Yɛlimaŋ dini, dini nyɛ dini. Ka bɛ ni gasi ŋɔ ka ka doo yi, wula ka o niŋ ʒini daa ŋɔ duɣi Bihi bindirigu? ŋɔ maa bi daba ala. Bihi ŋɔ maa, a ni ku nya bihi ŋɔ maa bi daba ala. N je. Ka yi ma yi bi fo ka zuri nyaŋ duɣa ni gu bia. Yi bi fo ka bɛ duɣa zuɣu nya ni gu bia. Maŋ maŋa sambani mi ŋuna nim maa ka bɛ duɣiri tiri a na ka a di. Oi. Bɛ duɣiri tiri m bihi. Tarisi ŋɔ ka yɛra. Laa ka a yi kuli ni ka di kpe yɔɣu ka a mali turi bihi maa ka kai Ai. A ku bɔri bini ŋɔ a maani li mi sɔŋ. N zaŋ sɔŋ bɛ. Ka nyɛ kɔɣili Lala n ti o kom ti a. Laa n kpɛm duu. Ka che maa yɛltɔɣa nyɛla n yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa maa, maa kpim yɛltɔɣa bala. Paɣa bi wumdi kuli. Paɣa yi wum kuli di kpurigila o dɔɣim. Wula ti ni bi chanila kuli ya yɛlima. Pa pa kuli ka dini. A kpima la zuɣu. To Ni wula? n daa bɔri maa ni ŋɔya ni o samli la zuɣu ka o kana maa ni o kɔbishii ni pihinu la ni di zuɣu ka o kana maa. Garabti n-daa deei chaŋ dee paɣa puhigu. Ŋuni n daa bɔri maa mani mani ŋɔ deei ŋun paɣa puhigu. Arabi yɛn na dee. A bi nya. Pa ŋuna maa n-daa deli ya n-zaŋ pa kuɣu zuɣu pa yi pa ti kpɛla ka bi lahi nya kɔbishii ni pihi ka bɔhi garabsi kɔbishii ni pihi n-di zaŋ pa kuɣu zuɣu ka chaŋ yaa chaŋ ŋɔya ni m ba buɣi tiŋ na dee kpahi ka bi puhi na. Ka o zaŋ kpalim kɔfii ni pihi ŋɔ n-zaŋ chaŋ ti tooi ka bi ŋma chinji. La! N diɛla bɔri maa naai suɣi mi niŋ a yɛda. Kaman wula? Yɛda ka di ni. Nyama, m be Orlando, dolo deegi a laɣiri. Ʒiri ka o ŋma m-pa ma maa. Ʒiri ka o ŋma m-pa ma maa. Sambani mi ŋuna, sambani mi ŋuna zuɣu ka o paŋdi lala laɣiri maa sambani. Nyama, man ku tooi lan teei di nahin shɛli m be a bɔri maa ni ti ma shɛri laɣiri. Mani n-nyɛ doo, ti ni kul laɣim beni ŋɔ, mani n-nyɛ doo yili ŋɔ. Bɔŋɔ laɣiri ti o ka ti ŋmari ʒiri. Mani di mi la yɛtɔɣ shɛli gba, ashee samli. Kuɣa kɔhiri ka diri samli. Ka chɛ nyɛ ŋuna ti kahi yɛli nya nyɛ bahiri la mɔri ayo Gara sa a kpɛri tɔ maa ni yɛ a kpɛri shɛm maa ni. Ka shiri ka ŋma ti kahi yɛli nyo kpɔŋ man ka ti mali kɔbishii ni pihinu ka a chaŋ ti o ni nyɛ ti ka diri ka n ʒiya ŋɔ maa o gba naan ku mali kɔbishii ni Saɣim ka ti mɔnda bin kpimo. Ka saɣim maa maa maŋa a nyɛ de o lahi mi Ka a ba chaŋ ti puŋ o kɔbishii ni pihinu ni deei kuɣu kana maa. O chaŋ ti puŋ o laɣiri. O chaŋ mi puŋ o laɣiri buɣim. Pahima pihinu maa. Karibu di niŋ tɔ man den o buguma ini bɔra. Zaŋ o chaŋ man zaŋ o ti a fisabila zaŋ o chaŋ zaŋ o chaŋ. Wala do. A ni doya ina ka je ŋɔ maa ni je ŋɔ chaŋ. Ka yi zaŋ di ku booi sani. A gba nyima ka a gbaari n gbali. Chib shɛli ni daa da ka bɛ zaŋ sua kom maa gom chibo tima. A daa bi ka. Niŋwula ka a chɛ n yɛla a koli alaafee. Ne ku nyɛri n kona n nyaŋ a mɔri mahim nyaŋa n nyamli neemo a ŋana nyamli ŋɔ neemo a mɔri mahim nyaŋ n yoma nyamli ŋɔ. Bɔ a kɔhi to? Ai a mɔhi la na kuli nyɛla ŋun di kpahima ka nyɛri ni mi nyɛ n iyo mi nyɛ n iyo ŋɔ ka n nyaŋ liɣiri ŋɔ kpe ŋɔ nyɛla o mi ni bihi ŋɔ a mɔri mahim ni kpe ŋɔ yuma ayi nyɛri maa ka a mɔri mahim o ni o yoma liɣiri ŋɔ ka n nyaŋ a ŋmɛri dundɔŋ maa ni ni nyam mini o ni tiligi n-tam nyam a ni yɛl o kpɛŋ a mi mɔɣu mini kpee maa o kpe tariga kpalimi kɔŋ a kpe nyaŋ na ni kpe kpalimi kɔŋ a o chuɣu maa kpalaŋ pihinu ka di niŋ kom piini pihinu ka a chuɣu tima ka a nyaŋ kuli o nyaɣi a bɔri maa nyaɣi. Olondo a gba mi ni a yɛli shɛm maa di ku tooi niŋ. Eei n ŋɔya sandiri ŋun yaa niri di a samli di tu ni ŋun di samli ŋɔ mali suɣuro. Di tu nyini ŋun nyɛ sambɔhiri ŋɔ ka a gba mali suɣiro. Amaa a yi chaŋ a bɔri mahi nyin ti yɛn yɛra n-n-n-n maa, eh, a bɔri mahi ku yo a samli ŋɔ. O ŋɔ a bɔri ni n yɛl o? A'a, ŋɔ a bɔri ni n yɛl o. A yɛl o mi yɛlimaŋli. Di dɔɣi nyiri ma. Eh? Eh, di dɔɣi nyiri ma. Oi, a dɔɣi nyiri ma nina ni noli. Ma nyɛla mi. Nyina ne n dolila ŋun sani. O n dolila nyɛri. Mani. N kɔrimi di amaŋ a nɔɣu nyini ma. Mani. Ni nɔni. Ai. A nyina kɔri ma nyɛŋa. Oi a nyɛ o nyaaŋa n lahi nyi. A ŋmaa lahi nyɛ o. O zuɣu maa maa mi. Mɔri mi ni nyɛla amaŋ. Ee. Oi. A lando. Ee. A nyɛla shɛba zali a nyaaŋa ka di yɛri ma yuŋ bee nyini maŋmaŋa. Ŋun yɛn bɔhimi din ku be yiŋɔ hali ni zuŋɔ ŋun ka a na mi luhi. To ŋɔ ma ni tooi ku wahi hali di nyɛla di saha a daa beni ka a dee a fo a hankali. Ma ni tooi wahi ka a bɔhi ninkura ma ni tum tuun shɛli yiŋɔ tiŋgbani ka ʒiya ŋɔ. Lee ma beni yɛli ŋa. Nyama. Ni ŋuna mi mi ma. Foma. Yiŋɔ shikuru mɛbu ni ma ni n daa ʒirila siminti kpaŋ yi simiti kpansi ayi n yiri asami maa yiŋa chani shikuru ni ka a daa ku tooi kpuɣi buloku kpulli. Ma wumya. Ama alimami. Bi tib ʒiɛhi ŋɔ la ka ti yɛn ni bina ni dɔni. Bina di yɛn dɔni. N dɔni la. An duri ma. Man kpaŋ kpa asam bia nyini. An duri ma bin jaɣari ma an jaɣari an gbahi nyi. N mɔri na maŋ. Ai lam doli ŋɔ ni. A bi lahi nyɛri din duri nyɛli. Ai mali lim ɔri ma. A jiri kpɛm jiri kpala nya nyi. A daa mi ma ni jiri nyam. Ni o nyɛla mi. A nyi o nyaanga nyi nyi ma. N uyi. A uyi o iya a nyani yam bahana yam. A ŋmaala. Ma yɛra ma n kuni ma. Ma ma yɛra. A niŋ lala niŋ uha. A lihiri ka a balli ilo. O niŋ ka deei sabisigu yɛn a bɔri ma bɛ ku chɛ a ni a bɔri ma a ni tooi kpɛ a bɔri ma ni n waa ku niŋ nambosi n yina ti n chaŋ a ni niŋ n yɛri ŋɔ nyɛ ŋun daŋ paai a laɣiri ka yo. Paɣaba lan jɛla bukaata kubu ka lee dɔɣi buyi ka ʒe kum la naa chaŋ ti deei m bo piriŋga. Tɔ m bi ti a soli ti chaŋ ti kpuɣi piriŋga maa na. Ti ti zaŋ lala wibila yɛn bɔri ni o ku bukaata ka naɣ buɣa ʒiya ni ŋun deei yi yi daa paɣa. Ŋun bo wuhi nyini kukɔɣu nyina kpuɣibu nyɛla tab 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 yili ŋɔ. Ka a mi ti chaŋ ti deei nti zaŋ naa yɛn kpuɣila a piriŋga na. Nyini na wuhi a maŋ bula. N ni sayi yɛn yɛli bini ŋɔ ban yɛn na dee ni ka a je a paɣa nyam ma. Paɣa la yi pun mali la dee o suhu yi doo. Jakpara. Bɔ di tuɣi ama haabi. N-gonya, n-gonya. Na. Ʒini ma, ʒini ma, ʒini. Oi. Ni ti wum tuɣi. Na. Na. Ti dawa ayi. Na. Yiŋ be wula? Na. Ti wumga? Na. Na na. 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 Gurili maa ka kɔya yɛn niŋla dee. M pandi n je maa zuɣu. Labrata, labrata, di luya zaa. Bɔ niŋ fa nyu bin kuɣu ŋɔ maa. Laa. Niriba bi niŋ lala naɣ yɛrigu maa. Zuŋɔ bihi la lan je nyuɣu gulibu. Laa n-nyɛ li. Vinnyaɣinim zooi. Bia mi di banchi saɣim yo ka yam. Di ŋmanila a nyami. Zuŋɔ gba yaa bihi maa din di lan saɣim ba nyɛla bɛ ni kuli chani bɛ shikuru shɛli ŋɔ maa. Bɛ ni chani maa karachinima maa zaŋla bɛ suhu wuhi ba. To o yi o suhu zaŋ wuhi o, o kuli o chɛla yiŋ dini la bahi, o bi gbaai karachinim la dini la, o ni bi lan gbaai yiŋ dini. Din chɛ ti Dagbanli maa kpiri ba yaa. Ehe. Dagbaŋ mi yɛli ni dee a yi ku nya dee laŋgam ni ku yi zuɣu ni maa N-chika. Wahi ka yoma, to amaa bɛ mali wahi nia N-chika. bee ka laa. N-chika. Tɔ! Yee dee n daa ti a kawan kpalaŋ. Ka di mi ŋmani di niŋ dee goya shɛm a foya pam. Dagbaŋ be chi mi dee a bi diri kawana samli yuura a chihi a yɔrimi. A yi di samli gba ka ti Dagbaŋ la puuni ni di samli ka na bi yo, a na bela dabi tiŋgbani ni maa. Lala n-nyɛ li. Lala ka bɛ daa yɛn ni di dabi tiŋgbani ni maa. Bɛ ni tooi ka a ti deegi a paɣa bee a bia n-zaŋ ti zali di sani. Amaa Dagbaŋ bi yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli. Naa mini ninvuɣ so ŋun daa shiya bɛ miri taba, di pala yɛda din daa di viibu tɔmi. N zaɣ daa naa daba ayi ŋɔ yɛtɔɣa. N yi kpɛrila n dee daa zaŋ kawana paŋ ma ka n daa daa kawan kpaliŋ maa n kpɛhi yɛla ni. To m mi ni na kpɛhiri yɛla ŋɔ maa n gba nia di pun nyɛmi di zuɣu na niŋ ma suɣuro daba ayi. Na niŋ ma suɣuro. Na niŋ a suɣuro pahi. Ni Naawuni saɣi. Ma ka chɛfiri n-nyɛ ba. Musulimi n-nyɛ ba. Ka zaŋ kawan kpaliŋ maa tuna di yuli yɛla. Di chɛ ka di niŋ mini a gadama. Ma yɛn niŋ mini a gadama din ŋuna alikauli lan kani. Yaa chɛ ma. Yɛli ni yiri ŋɔya Naawuni zuɣu kawan kpaliŋ ŋɔ di mi lan gba ka n gba yɛri ŋɔ. Yi bi nya kawan kpaliŋ ŋɔ maa din vuriti tawtaw chɛ shɛm ŋɔ yi bi nya di ti ti ʒi fitina ka yuŋ lan gaya ti. Di zuɣu lihimi fa o, lihimi fa. Di zuɣu bɔnda ka yɛn ka ti deei di bini maa. Ne ne ku chɛ ka di chirili ŋɔ sunsuuni zaŋ chaŋ goli Naawuni gafara kawana ŋuna ma ya ŋɔ waya ayo maa ha n-daa komi ka kom jili to amaa di niŋ pukupuku n-kuli ni yihi yihili ka di laɣim kpalaŋ maa ka zaŋ a bi taai a wuli li Di pa taali n-to. Naawuni beni nyam loori chaajina ka n dii ka n kuli. Wa pɔha ka n nyu dam haasa a pɔha ka ni ʒiya ŋɔ yɛli maa koba jɛnjɛni ka m bi su maa ka ʒiya maa tafirili m bi su m paɣa ka n waliɣiri gba ka n sa ku kpuɣi suhi maa di zuɣu di nyɛ binshɛɣu kam Naawuni ni mali li Naawuni paɣimi m mini a biɛhigu to di nyɛ binshɛɣu kam to kali kali. Oi. Oi. Ya ŋɔ daadam yaa. Naawuni zuɣu ŋun samli do so di ŋmanila dee o bɔrila dee ni o ku lala nɛma. Naɣ kɔɣu ni so a ni ku zaŋ hal ka o ti leei bini ŋɔ maa, a ba samli daa bala ka bɛ zaŋ o doli ka o zaŋ binŋmaa maa kuli yili laa ka bɛ yɛn vahila jɛnjɛn. Dishini alaafee ka n ku yɛli bihi maa m-bala ni ti zaa ni be yiŋɔ maa di ŋmanila kaman ti yɛn tabirila taba. Di lee ka Naawuni chɛ n ni yɛli ni m bɔri ŋɔ maa. N niŋ tabata ni ti zaa ni be kpe ŋɔ di lee ka yɛtɔɣ shɛli muɣisi a ma bee a ba yiŋɔ ka a yɛn be. Saha di lee niŋ ka di ŋmanila ti ʒiya ka bɛ chaŋ ti zaŋ a n-kuli maa mali pam ka a saɣi nti yɛlimaŋli di mi pala kaman nir ni yi bɔra ka di nyɛla yɔhi niŋ. Saɣibu ŋuna maa saɣimmi maa, a ni kuli yɛn ni a bɔri ŋɔ, n gba bɔra. Ŋuna di ka yɛtɔɣ shɛli ka o kpaŋ maa maŋ pam. Man yɛli muɣisirili kam a ni mali, man gba nyɛla ŋun ni tooi m-paani alikauli kaman di yi nyɛla binshɛɣu kam man yɛn niŋ bɔra. A ni yɛla. A ni malila yɛtɔɣ shɛli ka a kpaŋ a maŋ pam. Ka a gba mi ka a yɔhim ma o. Ka gɔrim bɛ wa. Yi zaŋ ŋɔ alaafee zaŋ bala. Mara di ta pa alaafee a naan nyɛ ka ti mihi mihi ti nina bee ka ti kuhira. Din shɛli a yɛn kan yi maa na. Na amma yɛli ma ni a chaŋla polo. Alaafee. Maa di bi tu ni a di bɔhiri ma lala. Alaafee pa alaafee maa mi ka ka so paɣa m-bala. To o mi ni pa so paɣa di tu ni ninsala m mi ni o ʒimi gbaai gbaai so. Din bi tu ni a nya dimbɔŋɔ maa mi so ku tooi shɛli ka a ti bɔhiri a ni bɔri shɛm maa. To a ni ti pun yɛtɔɣa a di yɛn puhimi ka gari a ni zaŋ shɛli niŋ a gba di bi niŋ lala. N ni zani ŋɔ maa, a ti tu ni a lihi n nini ka baŋ ma viɛnyɛliŋga. N ku baŋ ma maŋ baŋ ma viɛnyɛliŋga. M ma m-baŋ. Ka n yuli booni bo? A bɔri ma. Jɛshini, wɔ ni taɣi zan zali wula ka a yuli o? Man bi booi so yɛtɔɣa, n yɛr o la m maŋmaŋ fiila. Kaman fiila maa dini nyɛ din sani. A ni nya o mi ka yɛli yɛn kaman m bɔr o mi ka paŋ o mi ka n dol o, ka Pɔi! o ka o pa ti saɣi o. Dinzuɣu di lan kani kaman a ni nya ma n yɛli ni kaman Di bɔri saɣila Jɛshini. shɛba n saɣila wula? Jɛshini wula ka o yɛra? Ee wula ka o taɣi zali wula ka o yɛra? Ka a yɛl o wula? Di tu ni a yɛl o m malila zaɣichiye. Ka di chɛ wula ka o nabi o yɛn yɛla ka nabi yɛla ka a mali noli a fari girigiri. A kpe yɛtɔɣa maa ni pam, a kpe yɛtɔɣa maa pam, di bi tu ni a ka a ti tahiri kaman a tizɔbili n-nyɛ ma maa. A ni ti kali maa di marila a maŋa, ka m min o nya tab ni a ka ti ŋmariga ka a naan baŋ. Man ku chɛ ka a min o nya tab, hal a yɛma bahi a maŋa, nyin yom man kawana n-kawa kpaŋ n-liɣiri. Hal ka o yɛma bahi a maŋa ni daa paɣ a kawa kpaŋ shɛli la, pa a zaŋ bini ti ma ka n chaŋ chandi. Ŋɔ noli ni wɔɣ ka MTN pooli maa, di tu ni a mali hankali ka baŋ ni a ku tooi yɛli ma bahi amaa ma ŋun ʒiya ŋɔ lihi ma. Dama a taanchili di ka suhugani. Ee labira ta ka a mi nyabiri ma domin ku ma bia ka a gɔni ma. A mi ni a noli ʒiya ma ka a goli ma. Din nyɛ binshɛɣu kam din nyɛ taba. A nya o ni yɛri kaman o ni yɛri ka lari kuri ma ka di ŋmanila kaman kaman di malila di tariga. Yɛtɔɣa kam malila bɛ yi mali soli ka di ku chana soli maa yɛn ti malila di tariga. Lala yɛltɔɣa maa yi ti kana nti paai kpalim kpaa, n yɛn wahi ka a baŋ ni pa wɔwɔbila n-nyɛ sooŋa baɣa baɣa ŋun mi yili wahi ŋun napɔŋ tam m-bala. Naawuni zuɣu a taɣi a nu ka m be a gbibi ʒiya bahi na tumma ka o bɔɣi ma. Lihi ma. Ai, ka yɛltɔɣa yindi ka a ni tooi yɛli ka dabiɛm gbaai ma, amaa bɛ yɛn yɛli ni a gbibi ʒiya. A piriba n-daa mali tim n-ŋubiri niriba, a yɛrigi so daa ka binshɛɣu chaŋ yɛla, a ni tooi bɔhi ma samli. Piɛlim ʒirila ŋɔ yama noli. Pa shɛjɛ nya yama noli. Bɛ tɔɣi yoli bɔ ka du ŋɔ titali bɔ. Shɛyi. O gbunni tori ka e chɛfiri gbuna maa. Yɛli ma, Naawuni ni bɔhi a nyini nyini ŋɔ, a ku niŋ a barika. Man ku chɛmi ka o taɣi ma zali diri ma laafee. Di zuɣu man na bi yɛl o shɛm. Man ni yɛn yɛl o mi yɛn yi danyaa ka a ti kana ti chɛri di zuɣu. Jɛmo di zuɣu m bi bɔri lala a zuɣu ni zaŋ a zali zaashe shɛli ti Duuma la naan ku ka o yɛli. Yuŋ maa ka malaka ni sa dima shɛhira ti yɛn lɔhim li, malaka ni mi yɛn zaŋ di shɛhira ka ti lɔhim li maa, di bi tu ni a deei a chirisiri ma. A wumya? Di zuɣu jɛla la n yɛn niŋ binshɛɣu nyin maa maa maŋa. N tuhi o pam gba, man bi baŋ binshɛɣu din chɛ ka n zani zuŋɔ maa. Deema deema, chɛm kpe dundɔŋ ni, chɛma. Dɔŋ ni chɛm. Hii, chɛm kpe dundɔŋ ni. So ku doli Naawuni, n zo yɛn lɔhiri ma nyaŋ. Niriba ka chinchin wa dali chibiri ŋɔ niŋbu. Pa pula yi mali puu ka turi paɣa dɔɣi tɔɣi na ti yuun la o gbaai dali. Ma a ku tooi ʒi kuɣa kpara di tu ni a bo ban yɛn ʒini la amaa kana ka gbubi tiŋli shɛli ka niriba Ah, Naawuni zuɣu a zaŋ yɛli ʒi. A ka vuri yɛltɔɣa ka a ni kpɛna shɛm ŋɔ maa di tu ni a ka a gbubi nim paɣa nim bia gbuni bia. Polo ka a kpɛra ŋɔ maa ti yimsa mani. Ya, Ti yimsa man ku yi. Mani yi yi kpi m-ba mi. Kawa kpaŋ maa bia. To ka taali ti yɛn niŋ shɛm yaa. Kawa kpaŋ man daa yɛli bɛ waya yo. To n niŋli n naai zaa. To amaa di na bi paai na n yiŋ ŋɔ. Di zuɣu pahi suɣu ka ku. Di nyɛla Wai! Sali ti bɛ suŋ ni tooi zaŋ karo maa ti ta. Chɛli Naawuni bɛ suŋ ŋɔ ka zaŋ tima la zuŋɔ. Di jihima ni Naawuni bɛ suŋ. Zaŋmi kawa kpaŋ ma tima ka ba chaŋ. A chɛfuri dima za di chi ka di niŋ ba shitɔɣu zaŋ tiba ka chaŋ. A mi ya ninvuɣ yoli n-nyɛ ma ka a nyɛ ninvuɣ yoli shɛm maa yɔ. Zaŋ tiba ma n-laɣirila paɣa ka a laɣir o. Bɛ ka laa? A ka a bi laɣiri paɣa. A nya yɛtɔɣ shɛli m-beni, ninkurigu bee zaɣ kurili di bi tu ni a liri a zaɣ kur kpee o yiŋa nti dihiri ma binshɛli a ni diri a ni tiri ma tuhi shɛli ŋɔ maa pa bibili n-nyɛ ma. Tɔ di ti tuhi ni a ni kana ŋɔ maa ka la dabisi beni. Hal ya ŋɔ ninvuɣ shɛb ban di sama gba bɛ nyɛla ninvuɣ kara n-nyɛ ba, ka bɛ so bi ʒini liri ba samli zuɣu. Ka di chɛ wula ka m bɔri bia ka a bɔr o? Yɛlimaŋli bia maa ni chɛ maa, bɛ bi sabi binshɛɣu pa n-wuhi ni a bɔr o mi, sarigi mi bi goli bia maa kpali. A nyɛ bɛ o, to man nyɛ o mi paɣa zinli. O nagbani ni du ka teeku kom maa, ka a yi paɣa zinli n-nyɛ o, a ni nyɛ paɣa zinli a mi mi, a ku nyɛ paɣa zinli nyini ŋɔ. Som Naawuni, a ni tooi niŋ o ni zaŋ kawan kpariŋ maa. Dabi da jɛla zaŋ ti ma ka n chaŋ, di maa yɛma ni a zaŋ kawan kpariŋ. Ka lala kawan kpariŋ maa zuɣu a liri ma mi na n-nyɛ ŋɔ. Ma, ma nyɛ di kaman n ni daa kana piligu maa, n daa bi zaŋ n nuu zaŋ a kana. A ku paŋ ŋɔ maa zuɣu ka a lee zaŋ lala shintɔŋ ŋɔ maa kpɛna ŋɔ maa bee kawa kpalaŋ maa zuɣu kaman pambɔri mini baŋ di daa tahiri shɛm ŋɔ maa yaa, di bi tu ni a di tahiri ma lala. N yim ka n ʒiya maa, woi, ɛɛ a ni yɛli ya. Ka ŋmɛri ma. Ŋmɛ ma. Ai, ŋmɛ ma. N yaɣi ŋmɛbu. Nyini, a bi jaɣi ŋmɛbu, a bi jaɣi ŋmɛbu. A niŋ ya. Chama. Ka chaŋ. Ka gba chaŋ. Ka tilisi ka lebigi. Wai, ai, yoma, yoma, ka gaŋ. Ai, a yi zaŋ a nuu ŋmɛ ma kawa kpalaŋ maa kpiya. A chama. Ʒiri ma. Ka ku zaŋ a nuu shiri ma ka a kawa kpalaŋ maa di bi kpi, sheeke ŋmɛ ma, ka di zaŋ kawa kpalaŋ maa zaani. Naa zuɣu a yi zaŋ a nuu n-shiri ma, a yi lahi yo kawa kpalaŋ maa, sheeke ŋmɛ ma m ma sama tabihi ni. Ku zaŋ a nuu a ŋmɛ ma kawa kpalaŋa, ka nubihi yini ni kawa kpalaŋ zaa m-bala. Nubihi anu maa kawa kpalansi anu mi nyɛla daadama nima lahi bɔri ba samli yaa yaa. Samli bɔrila yaa. A bi ya, bɛ bi, naa zuɣu ku pa bɛ maa samli zuɣu. A yi ŋmɛ ma, yɛn zaŋ li n-sa di zaani. Ka yi bi zaŋ chaŋ, ya ŋɔ kɔkɔ gomna yini ka bɛ paɣi kpɛm o tiŋ n-zaŋ a puhi ŋ-ŋ. Naa zuɣu ka n yɛla maa. Oi, n ku zaŋ a nuu shihi ma ni, ka yɛli a kawa kpalaŋ zuɣu. Yima, nyini a lan tuma, ka ya, ya, di yɛn toola kawa kurigu, a ni ŋme ma kawa kpalaŋa. N bɛ zaŋ maŋ labi ka. N da diya wahala ko nyɛ ka wa kpa. N gba diya wahala kumsi niŋ gbuna maa. N ku nya ka ka wa kpa ŋɔ bahi yoli dama a bi di wahala nya. A chima. A ka o nyɛ ka nyu wuɣi nyini. Di turima di turima nyɛma n yaɣi turi. Zuɣu tuwa biɛɣuni. Amaa mɛ shili man dee ti kpɛrina ti yo ka gbubi marafa tobu pia a dundɔŋ ŋɔ. A oi a bi yɛ yɛlimaŋli. Naawuni zuɣu ka yɛra. A bi yɛ yɛlimaŋli. Naawuni zuɣu ka yɛra. A bi yɛ yɛlimaŋli. Ai afa. Wai zama to ŋmɛma ŋmɛma. Ai ʒiri na Ai a nya daara. Di chɛ ka n gbi a nyɛ ka a A jɛra. diri n jira ni maa di pirila kawara maa naawuni zuɣu yi ti yo kawara ka kawara kpalaŋ maa ka di bi niŋ waɣa waɣa shee je nyɛma shee kawara kpalaŋ waɣa waɣa a ni daa suli kikiri shɛm maa n bɛ suli lala. N chɛ daa na ku nyɛ hisaabu niŋ. Ŋuni alichioma yi yaa a nya yi ti ʒe kum la alichioma yi jiŋ puhiribu yɛtɔɣa baa ti ban bi puhiri jiŋli bi ti kpe alichioma n-ti bi kpe alichioma ti bi lan nya Naawuni lihi nti viɛnyɛliŋga. Ka daa bi puhiri jiŋli. Ŋuni ninsalinima so kaman puhiri jiŋli maa niriba nini niriba nini n-jɛmdi nti kpi ka bɛ bi puhi jiŋli bahi n zuɣu. Ni ni tuui tuumbiɛli ka puhi jiŋli ka Naawuni deei li. A ni gba yaɣi a tum tuun shɛŋa ninsal ni li, a nya bɛ ka bani ka bɛ piɛbu ka chɛ li ma viɛnyɛla bɛ ŋun nina go n-kahindi ka a zaŋ a nuchee maa. Ka bia ŋɔ niŋ ka buɣim ŋɔ kpi. Baamunu. Ma saɣim kani. A saɣim. Baamunu. Baamunu. Oh ah. Yiɣisima. Ai. Yisi wum lahabali shɛli A ni ʒi ŋɔ a fuli ŋɔ bi ŋmɛri pɔri. Kai. Fuli ŋɔ bi ŋmɛri pɔri. Ni ni buɣim maa di yɛn kpimi n-je tuma. Pa deje. Ban yi kuli dee. Ayi a yaa ku salim nima ŋɔ yɛltɔɣa yaa viɛli. A ka yɛltɔɣa shɛli. Ayi. Yi ʒe na dee dee n kuli maa. Ka bɛ say ni n yina ka ti chaŋ ni. Maa mi niri yi da di n tooi chaŋ ŋɔ jinjam kuŋ. Ka yi yɛn dee n kana ka a nyɛ dee kɔbishii ni pihinu dee n tima ka n su n nɛma ni n dee chaŋ ka kana. Bamun ka yi che che na che buɣim ŋɔ malibu ka mali ti wum che buɣim ŋɔ malibu ka ba yɛwo ka n chaŋ ŋɔ bi guli ma mi. Ŋɔya dama kɔŋ ni ban nam yo ku lan dala a bi wum eh laa maa ku chani ŋɔ a yɛn paŋmi ka a paŋ n-chaŋ di mani jɛna a di vi. Jɛlimaŋli n-nyɛ li. Paɣa n-kani bɔri ni o yi dan di vi, a mi ku deei chaŋ ŋɔ, aah, a bi yɔra. A yɛlimaŋ ŋuna baa ŋuna. Ehi, A kpaŋ a dali la ni a daa dɛla kpalaŋ kɔbiga, n di lan yi biɛɣu zuŋɔ di yɛn ni koliŋ kɔbishii ni pihinu. Ya ŋɔya, yaa kpaŋ a A ni deeri ka bi yɔri maa, di labirimi na, ba di chanimi maa. Din labina, din labina, din labina. A voli Ehi, ayi, ehi, bi, ayi. gumma, gumma, dama, ehi, dama n kpalim kɔbiga maa yaa. A tima kɔbishii ni pihinu pahi zuŋɔ, di bi niŋ kɔbisita ni pihinu. Ka a ni daa pun diɛhi diɛhi shɛŋa la. Ah, ah, fam ka wum. A ni tooi yooi ti kali maa. Din pun gari maa ŋun yaa, din ŋuna di zaŋmi ŋari gbuni, domin a je naai dan di vi, to ti yɛn kpuɣila daliŋ kpalim ko o la, ka din lɛbi samli m-paŋ ni bala zuŋɔ ka paŋ kɔbishii ni pihinu, ka di niŋ kɔbisita ni pihinu. Ni yi chaŋ kuyili maa ka kana, eh, man dee chaŋ ka kana, eh, gban ni kpe vula sola ni kuhi, man ni kuhi ti daa wɔri na kuha. O, o ku doomi dee kɔbisiyɔbu ni pihinu yaa, yɛn zaŋmi gbubi la, domin a gba tabi ma zuɣu. Ai, abba, ka nyin daŋ mali paɣa ŋɔ ka yɛn chɛ n-deei luɣ shɛli polo ni di ka binshɛɣu ku lan kani ma deei nyin paɣa maa ʒi n-kuli bala. Abba, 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 paɣa je je maŋmaŋ. N tɔ n kanna n ŋɔya maa mi ni kɔkɔsi maa m bi deei li kɔbishii ni pihinu ŋɔ ka o gbuni ya m mi ka chenji m mi ku zaŋ di zaa taai. Maa nyɛ ni yɛn tam di di tam di ʒe duɣu maa n yɛn yimi ti di n da zahim di ŋun yaa ʒiya ka lee yin ti da zahim ka chɛ n ku tooi zaŋ zahim eh a pun pam pam shɛŋa maa a bi yo ka yaa di lan zali na n tiri ya ni ti yɛn chaŋ maa bɛ di zaŋ laɣ shɛli ti ma ya bɛ yɛn ti bi deei li gba ka ku chaŋ ayi ayi ka ti bi duɣi A la chɛ ka yɛn taai ma gba? N yɛn taai la kɔbiga. Ayi kɔbiga ka yɛn taai. Pahi na ni ni to diɛma diɛma n diɛma yɛm yɛm bu diɛma diɛma. Wato nyin na malila kɔbiga ni pihinu ka ka n ku ŋma chinji maa. Ka chɛ ka chɛ ma. Ka chɛ ka a yɛn ŋma ma maa. Nyin mali ŋɔ. O bihi n tɔri baa n dɔri maa. Paɣa sɔro di cha ti yee chani katiŋa n yɛli ni o maa. Ayi ala kɔbigi ni na malila kɔbigi n ti baa mu demu kan dini bala ayi kai kan dini bala baa mu n kpalan kɔbigi maa kan di baa mu an di ninkurigu vi n kpalan kɔbigi maa an di abba ayi an di ninkurigu vi kai ayi an di ninkurigu vi ni zaŋ pahi o abba ni zaŋ deema bin zaŋ laɣ shɛli ni zaŋ chɛn kuli maa kaman n kpalan kɔbigi la deemu ŋɔ deema a yi pun paŋ di shɛŋa a mali bi deema ayi gbuba ni ayi ayi abba ba abba ku deenya ka di ŋuna chɛma naawuni ni labisi naawuni ni labisi naawuni so ka yɛn kuna ni a gbuni sima naawuni ni labisi na ni ŋɔ ni kuna ni bɔli ta abba man de ya ni kuna ni bɔli ta man de to yi kɔhi ka o bɔli ta ni kɔhi ka o bɔli ta ni ko an bira maa nyin yiligim na a billi ka niŋ kuro to yin kɔhimi n niŋ yɛra ka wa an bira ŋɔ di ba lan nyɛ a ka ŋɔya nyin de nyin de zaŋ na man yɛn ni ni bɔli ta ai abba eh ai Babu ka a mi nabia nyɛ ma luŋ ni tooi sima a di yi pini ŋɔ maa pahi na ti nabia ti n-dee ku chaŋ ŋɔ maa man dee ku nya ka a ku chani ka bɛ yɛnsi chibili ŋɔ maa ku laani ŋɔ maa a ku nya ka o guura A ti ti ku damdi pɔri liɣiri ŋuna, a ni niŋ hihihihi n-yɔhi ma n-deei. N-yɔhi ma, amaa a ku kana ŋɔ duu ni a ti ni ku dɔni ka nuu paai zuɣu, a pun paai li sɔŋ. Nyam wɔri ŋɔ, kikaa ŋɔ wɔri ŋɔ ni be shɛm. N di ka alaafee, a mi bɔɣu ŋɔ maa ni bari bari shɛm. Ni ŋuna chaŋ ka kana ya. Ami, ami. A ne tooni ne. Niriba niŋ o kana mahali la n di ko yɛn dila vi. To duhi gba daŋ maa ni ka n chaŋ kana. Adamu. Naam, ba. Ya poli bipola so kpɛna ti bɔhi a yɛla. Eh? A ku garigi ma? Ba, samli ka bi sa kana ti bɔhi a. Bo? Samli? O. N tiɛha a mali ku zaŋ bi shɛli bɛ jɛri shɛli bɛ dundɔŋ ŋɔ ni maa Adamu. Lala halli maa ka a gba kpuɣiri maa bee o? Eh? Bɛ yɛli ni bia ni paai niŋ shɛli a ba nandaani zuɣu din ka a ŋubira. Adamu a ku nya ma, a ku mi ma hali ni zuɣu bee ti ku dɔɣi hali ni zuɣu a mi nya ma ni sabili. N yi Adamu, to di viɛla, di viɛla. Kpaŋ maa ma napɔŋ tam ka nyari n salim biɛɣu shɛm. Gadabsi! Gadabsi! Yaɣa ma bia ka booni o ka o shima maa. Gadabsi! Gula, gula, gula. Bɔbɔndili bala, gula. Eh, bɔbɔndili bala ka foon ma ka kuruchi yuli la. Ka kuruchi yuli ka bala maa, gula. Gadabsi. Kalaba. Eh, a yɛn bu ma mi. Hii Gadabsi. N yɛn bua. N yɛn bua. Gadabsi, damdi ma. Gadabsi, oi. Wumma, ka lahi ka m ba ni mara bɛ ya. To amaa n lee bɔri ni m baŋsi shɛm. A nya hal yo shɛli a ni zaŋ kpe dundɔŋ ŋɔ ni maa. Adamu kpuɣirila a napɔŋ tam, ka daa tɛhi ni a ni chani diri a san yo shɛŋa ŋɔ maa, Adamu yi kpuɣi li dundɔŋ ŋɔ ni, bɔ ka a ku lihi ka ti ni tooi kɔhi yo sam shɛŋa yi chani diri maa? Adamu, eh, Adamu. Gadabsi, maŋa maŋa baŋ a yɛn niŋ shɛm ka bia maa chɛ a ni niŋdi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. O yi bi chɛli din wum m mini ya zaaha dundɔŋ ŋɔ puuni, dom m bi nya n lihiri dundɔŋ ŋɔ, m bi nya ti yɛn kɔhi shɛli yo sam shɛŋa yi chani diri ŋɔ maa. Di zuɣu Gadabsi, taɣima ka Adamu taɣi dom a kuli n yili ŋɔ ni hali ni zuŋɔ a na bi nya a ni ʒiya ka so kana ti bɔhi ma taɣifa samli. Bɛ ti yɛri ni kuŋ. N zuɣu a ni taɣi nyin taɣi ma. N sambo ka a na mi yo yili ŋɔ. N sambo ka a na mi yo. Ka yɛn o ka o chani zaŋdi dagɔra na. N sambo ka a na mi yo. Din ka o chani ti niŋdi na ka ti dira. Din ka o chani ti niŋdi na ka n duɣiri dundɔŋ ŋɔ ni ka a diri maa. Ka a mini ŋun dira. Ka n duɣira ka a diri maa. Man ku di daɣiri. Ka a diri maa. Mɔni dini ka a bahira. Man baako ku di daɣiri. Mɔni dini ka a bahira. Di zuɣu din ka o chani ti niŋdi na ka n duɣiri ka a diri maa. N zuɣu a ku tooi boli ma sam dirili. Yɛma. Wa so n-yɛn boli ma sam dirili maa amaa nyin ku tooi boli ma. Din ka n duɣira ka din ka n niŋdi ya. Gadabsi nyin ka n yɛri maa. Din ka n dira sima maa ka n ti na ti duɣira. Ka o mi chani doli dabba maa na n deeri liɣiri maa na ka n dari shɛli n duɣira ka a Chamiya dira. kpe, di viɛla. Ka naɣila. Nyin ku tooi boli ma samdirili, so n-ni boli ma samdirili. Tim ka a diri maa. Di zuɣu mi na zaa n-diri samdi maa. Ka naɣila m ba daa niŋ la, m ma daa niŋla m ba niŋdi shɛli a ni niŋdi ma ŋɔ maa. Ka naɣila m ma daa niŋla m ba niŋdi shɛli a ni niŋdi ma ŋɔ. M bi di a yo, a yo ku di ma. A ni yi yiŋ kana ka bindirigu ʒiya ka a di maa, a bɔhi bindirigu maa ni shɛli. Salma wala wala ka ate dang yeb kpɛma na la ka n ti wari supiɛlli waa ka Naa so man ni ka ka na wari a waa maa shɛm maa man ti a bi taami laɣa kɛ ka na nyahi nyahi ninni ka nyahi nyahi alaafee alaafee a bi nyahi dang yeb kpɛma na ka n ku wari waa ai n nafu ma lagzibsi n nafu ku dɔbba tabi bibaanu Dini ki ka n so paligi ka n wari waa maa shɛm maa. Gba waa maa zuɣu ka n gba wo biɛla ka di wum ma ka n chɛ. A mi waa o to ma di zuɣu ka n yɛri ni filaantiŋa di nyɛla n niŋ amiliya kuli ka n booni Ayangure ka a gba zaa wari waa maa n ti kuli yɛli ni a wum a yimda ka ti wo waa ka a gba zaa wara. O yina o ka ti wara hali. Naawuni ni zilim To na chɛla suhupiɛlli din na bela tooni. Hayo. M ba yɛli ni n zaŋ a na. Ni n zaŋ o mini m ma ni ka bɛ ti baŋ a. Allahu Akbar! Ayo, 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 ayo. Na zaŋ ma ni ka n kana yiŋ ka bɛ ti baŋ ma. Ɛɛn, man yɛli ma maa yɛtɔɣa. Ka nɛma ŋɔ maa din tooi chaŋ yi yiŋa. Din tooi chaŋ, a ni niŋ niŋli ŋ-ŋɔ maa ka di teei teei. Ni daŋ yi bi wo waa maa sani maa, di ni ti chɛ ka nɛma maa niŋ suŋ maa. Ka di guri guri nya nya. Pepe nyaŋ maa ti ma. Din niŋ, oi a chaŋ bɛ suhupiɛlli maa ni yaha, bɛ fiila pam gba. Di gura ti Ka nɛma chɛ maa ma. mi veenda pam. Oi, a mi Nizeri ni ma din ka yi yɛra. Ni ka din ka yi yɛra. Eh, a Nizeri ma ke ŋun daa sali maa. O daa kiya. Oh. Eh, din ni a, a baba ni yɛli ni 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 kana ka bi ti baŋ ma ŋɔ maa. Suhupiɛlli m-bala maa. Oi, suhupiɛlli. Din ŋuna suhupiɛlli maa pahimi maa. Ke ka ti lan labi sirigi waa maa kana n-di kpiɛŋ. yɛli ni a baba n-doyi gbihiri ma. Baba gafara. Assalamu alaikum. Baba. Baba. O kɛŋ o ta kɛŋ la yuŋ daani yubu. Ai, buru ko chaŋ. A ku kɛ ka n kuli zayili la. Ai shi ma. N tooi kom ti a ka a nyu. Ai, ma ami dina maa pam asiba n na bala. Wari ni ti niŋla yomyom ka n kɛŋ ti zaŋ anaafu maa kɛŋ mɔɣu ni. Ai da siba maa ba. Mba, that's Mba ba n tooi ti a daa ma ni di doo bi kpɛrina yili ŋɔ ti bɔhiri n ya. To zuŋɔ mi n nyɛ n juri maa. Ayo. Ayo. Mba ba zuŋɔ suhupiɛlli yaɣaya nyɛ ŋun ka n zaŋ a ni o ti bɔha maa. Oi. Saɣaya. Ta n ba Alazi o ni yɛli maa yɛlimaŋli ka o yɛla maa. N mini o ni daa kuli ŋme tab samban ni. Ka o ti yɛli ma ni n zaŋ o, o ni zaŋ ma kana ka a ti baŋ ma. Shema, ka a bi yo ni a ku kana yo ni ku baŋ a. Ai, a yɛli ma viɛnyɛliŋga ho. Ai, m baaba, wula ka a. A kpahi a nuu niŋ ma ka a piɛ ka a mini a ba ʒiya ka a kpahi a nuu ka a piɛ ka a ŋmɛri ma. Ai, wallahi Allah, m baaba, a bi mi. Ma, Naawuni ti ku man tigi anabi kpɛŋ Burkina zaa ha. Wallahi Allah. Ai, ka o ti zaŋ ma na ka a yɛli ma. Baba. Fuma noli. A ma ŋma ʒiri ka boli Allah yuli. Allah maa mi ninvuɣ suŋ bala. Allah maa nyɛla ti daanabi. Ka a mali ti daanabi booni Allah. Wallahi Allah maa. A ma boli ti daanabi yuli a nya shee Jehova maa boli saɣim ti daanabi yuli ni tooi daŋ ka o nya. A ku yɛli a baba maa. M baba din niŋdi la wula ka yɛn zaŋ yi danda ka a niŋdi shɛm maa? Ban je lala. A nyɛ o bɛ a bɔri maa. Biɛɣu ka bɛ ni yɛli a gabbu gabbu ka a saɣisi ni a ku wum. A yaa gabila o nahibu o? Fulani o gabila a nahibu o? Ai! Ma, m paɣa m-bɔŋɔ maa ka o zaŋ ma na ni n ti puhi o ba. A paɣa n-nyɛ ŋɔ? Ai! Bi so ŋun ku dabi kpe ŋɔ maa. N sani ŋɔ bɔŋɔ. Ai! O ku bɔŋɔ maa. Nyini ŋɔ maa, yi ti chaŋ ka nya. Ai, m ma gba zaa yaa. Naawuni zuɣu, a paɣa mali ŋ-ŋe Burkina napɔna wulana. Eeh, a paɣa laɣirigu m-bɔŋɔ. A ni kuli ŋun dabiya ŋɔ a paɣa laɣirigu m-bala. O zaŋ o niŋgbuna maa pali taba, ka n gba zaŋ niŋgbuna pali taba. Nyini, aman! Mama maŋa jaabɔ nyabisi o doo taai maa, o niŋgbuna pali taba. Mamuli a Naawuni zuɣu man na mi zaŋ ai a bi yɛli a ma maa. Ai, man ba bi mi binshɛɣu din nyɛ di chaɣ. Nyini. Salima, yina, yaɣa ʒiini. Burkina ka o yina maa, Burkina ban nyɛ laɣiri nim. Wallahi Allah, man man lagri lagri na Burkina. Di zuɣu wula? Di zuɣu ka di zuɣu ka zaŋ o na ni ti zaŋ. Ai zaŋ ma mina ka i baŋ ma. Bia ŋɔ maa, Naawuni ni bɔhi a ni di niri nyɛvili nyini, ka a mi ya ni ka o niŋgbuna ka taba. Eh, o niŋgbuna ŋmanila Fulani niŋgbuna ka n gba zaa niŋgbuna ŋmani Fulani niŋgbuna ka ti zaŋ ti maŋ ti taba. Eh, ka man kana ni ti baŋ ya kai a ti yɛrisi ma. Ŋmani Fulani. Gbuba, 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 ku gbuba n kanna. A nyɛ ma ni zaya ŋɔ, ŋmani Fulani ka Naawuni ni bɔhi. Gbuba. Naawuni ni bɔhi. Yili ŋɔ, gbuba, Naawuni. Gbuba, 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 gbuba. Wa yiri yɛrɛ. Gbuba. Wa, wa, wa zoli. Wa zoli. Hey, chɛra. Wa zoli. Nyama. Ka chɛ o zip, ka chɛ o. Zɛ, ka deegi a zip. N biɛhi bɔri ma naa zuɣu. Salima, a bi teesa gbaai ma. Salima ni kuma, a bi teesa di gbaai ma. Pɔi, Salima, m bi chɛ a taali. Dee, oi! Salima, a yɛn dila nyɛvili. Taali bɔ ka n tuma ka Fulaani naŋgban kpiliya ka ma yili bia noli ŋɔ? Ka a chaŋ ti zaŋ o lala a ka o be lala ka kpali kpiliya ka bɛ ŋmɛl o o gbiɛɣu ni buhi kpali ni maa. Ka a chaŋ ti zaŋ o lala. Malan ka yɛltɔɣa. Salima yi lahi kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni. Salima yi lahi kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni. Salima yi lahi kpɛra dundɔŋ ŋɔ ni. To m ma ŋun ni chɛ ma. Ama ni shia, ko n chia mi zaa, ama maa leela bumbɔɣu ka a ku. Ka zi bia ŋɔ yiɣisi so ka daa taai daŋa. Ka shiri ka ŋmaa. Bia ŋɔ yi jɛma ka daa taai daŋ ka. Ka nyini ya ni o chɛ ti zaŋ doo na, ka o ti chɛ ti zaŋ ma filan kpi ŋɔ na ka a lan ʒiya ni a biigi n suhu. Ka o di ku chɛ ti bia gba kpim gba kuna yi o gba di so ti mo na bɛ nyɛ o Di ŋmana. Ka ŋmana nyini. Ka ŋmana. Ka ŋmana nyini. Yi wani salamu alaikum. Sala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gadamsi. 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 Asama saa lɔri tima. Gadamsi ti mali liɣiri. Gadamsi ti na nyama gadamsi. Gadamsi ti mali liɣiri. Nyama bumbo bini bumbo bini dibala dibala ka nya nya din to saɣim liɣiri maa a ni ni wula n di yɛ pampam ni n liɣiri n di yɛ pampam ni n liɣiri galabisiya ŋmana maa din sani a sɔŋ yɛlɛ chɛma Dagbaŋ ŋmana ŋun lan bɔri ya saati dibala a sɔŋ yɛlɛ chɛma saati dibaa din tooi yo n samli maa saati dibaa di ku tooi yo samli maa domin samli maa nyɛla tuhili ni kɔbishii ni pihinu kai gadabisi chaɣa n yɛli pampam ya ayi n liɣiri zuɣu ka n yɛli pampam tɔ yoma tɔ yoma yoma ma ni kpɛna ŋɔ yaa ma ni kpɛna ŋɔ n liɣiri ka n deei bee ka n deei n ba ka a doli wum ka o yoma a doli wum ka o yoma n liɣiri ka a yoma bee ka a yoma n liɣiri o dila samli ka ŋun yom o maa paɣa ka a paɣa man daa di ai ka maa paɣa ka a paɣa ai gadabsi Naawuni zuɣu ŋmana ala o bɔhira nyɛma n piriba ai o bɔhira o bɔhira ni ŋmana ala n piriba n ka sam ka binshaɣu kɔhiri yɔri dundɔŋ ŋɔ ni biɛɣu kam yɛyɛyɛyɛ maa n wumli saɣi zuŋɔ kpɛma To gadabsi a wumda bɛ a yi dan ni zaŋ a chaŋ ka a mi yɛli ni n chɛ ka o yi kuligi na ya ŋɔ yaa. Nyama m piriba yaa zaŋ o kpɛma o ku niŋla laa zaŋ laa hali yoli ŋɔ maa n wumsi o bia dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu zaŋ o kpɛma n wum yɛla maa saɣi zaŋ o chaŋ ha kai. Wumma zuŋɔ ni di kana ni o yɛn ku a mi ka chɛ wumma a yi da ni nyɛ shɛm. Baligima, yaa baligima, baligima, man paai suɣulo ni yi, amaa n ku lan kari liɣiri maa naba na. Ya n ku lan kari liɣiri maa naba na. M piriba, a ni labina ŋuna? O bi zaŋna ni labina. Tɔ! A ku baŋ, a ku baŋ bɛ naŋgban chuɣili ŋɔ la, a ŋmaligi kpi gba ni tibga sɔŋ kpe. Ka a nyɛ jaɣa yɛn tam ʒe duɣu la, kubu kani ka a yɛn zaŋ niŋ ʒe duɣu la ni. Maa n-chaŋmi ti dila niriba sama na ti zaŋ niŋ ʒe duɣu la ni. Ni bihi. Sandam nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi niŋ shɛli. A yi dan ka m bɔra. O na yimi. Bia maa yi pa kpaŋa, n zaŋ ya n kawan kpaŋ lɔɣu kpaŋa ka n kawan kpaŋ tim bia maa yi pa ni nyɛvili pari naɣ pali a bia ŋɔ man daa ti kawari ka di ŋɔ suma ni deegi m bia kuli. A ba pahi na suɣuri man ya yoo na yimi di polo o gomi o yimi chɛla chɛla pahi suɣuri. Dabi n ku pahi suɣuri pari pa bia maa ni deei bia maa dɔn man daa ti liɣiri ka man daa ti kawan kpaŋ ka di di mɔn saɣim zaŋ ya kama. Ka di mɔni saɣim, di mɔni saɣim zuɣu ka a yɛn deei bia ŋɔ yo kaman kpalaŋ samli. Sandam nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa ba yo ku lan tooi ka daa shɛli. Sandam nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla. To yi ti nya n liɣiri maa, ti a yi kana ti je waya. Pa shee je nya. Yɛma ɛɛ n bila bɔri ma zani ma ka shee je nya ka wala maa man daa kana ti dali bee bia maa daa kana ti dali ka a yɛn zaŋ bia n ku kpuɣi daadam muni n yo ka waa kpalaŋ samli guli n bɛ biɛhili ka o kana ka a deegi a di zaŋ ma bia ti ma ni. Ŋuni gulo? A ni gulo ka o kana ka a deegi a ka waa kpalaŋ liɣiri a ni gulo mi ka o kana ka a deegi a ka waa kpalaŋ liɣiri ka bia ŋɔ ka a yɛn zaŋ yo di zuɣu o ni daa kana ka a mini o tɔɣisi a ka o dali o daa mali ma saawara a zaŋ a yɛla chaŋ ka ti ma N ka n lu ŋɔ ka bɔri ni n tabi bia sɔŋ ka o bɛ ka yi so. Di pa taali. Man kpuli la noli ka gbali maa yɛri ma yɛtɔɣa yoya pa di nyɛla man kawana ka di zaŋ niŋ bia maa dee sua. Yaa bom o shee n-deegi a liɣiri, bom m-be biɛhili shee. A ma niŋ ka ba ni pa gara, Naawuni maa ni tooi ku zaŋ dɔɣi m-bua ka buhi ba tabili nyini. A paɣa maa ni dɔɣi a bi shɛba maa, lihi bɛ ni chani ʒiri dab shɛba na nti tiri ya, ka lihi bia ŋɔ viɛnyɛla. Wai! Mira! Hatur! Razak! Hatur ba mi! Nyini o naba polo. Wai! Nyini o noli polo. A ti kahi kaman zuɣu. Ʒirila nya. A ti kahi kaman zuɣu. Aa! Ma, ma ni nyɛ shɛm yaa, pa pi zaŋ kawana ti ma. Mana Ka yoli nyɛ nyɛma. Ni ma viɛnyɛliŋga. A ka paai kuli labi a maŋa ŋ-ŋari ʒiri na yɛn a liɣiri be niriba sani. A liɣiri be na be a niriba sani ka paɣa niŋ suuna ka a kuli namdi shɛli a ni pun ʒi. Jɛrigu maa yaa ka pam be piɛhili n kuli ni chaŋ kpe yini Mura! nim yɛla ni. Nyɛ ŋɔ soolaani. Wai! Mana a yɛla kpɛm ka ti ma polo. O noli ni kpilim ka tandaɣili maa di ŋmara. Ma noli kpilimbu soli a naba mini a nyinyɛri ŋɔ. Ma ma kana yino. A ta ka a ni mo yo tuwa wa ni nyaba pa n ta yɛla ni. Di ma viɛnyɛla. Ka gba lihi a zuɣu je yaha. Ba ŋun gbiɛɣu ŋuniya ka tooi tima bee Doo ŋun pala ha ka o gba lee kana ni ŋun kamina ni ŋun yɛn fala bia yo ka wa kpalaŋ sabila. Lihi ma viɛnyɛla n yi daa lib o maŋ ka a niŋdi maa. O ni liri ka o kpɛla yinyɛri ŋɔ. Sandam nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla. Ban daa bi yooi ku lan tooi da dahin shɛli. Sandam nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla. Ban daa bi yooi ku lan tooi da dahin shɛli. Sandam nyɛ yɛla, o nyɛ yɛla. Ban daa bi yooi ku lan tooi da dahin shɛli. Bɛ biɛhili zaŋ bia maa ti ma ka o N daa bɔri mahim o ni ŋɔ nyin nyɛ kpuŋa n kana yili ŋɔ ni a daa dal o kawana samli n niŋ bia ŋɔ suuna hal o deela bia ŋɔ ni o yɛn zaŋ a bia ŋɔ yo kawana maa samli o ni kpɛna ka m pa paɣa balli zuɣu ni a zaŋ bia maa yi di zuɣu man yɛn yɛla mi a takahi dibo maa di mali li paari ma ni a daa yɛli ni samli ka a di kawa kpalaŋ maa ni a niŋ bia ŋɔ suuna maa man daa naan ku saɣi a baŋ la bi di zuɣu a takahi nyɛ a kpaŋ a maŋa n-yooi liɣiri maa ka o kpe yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni kpɛbu na. Pɔi! Bɛ pun yɛli naai ka nya ka bɛ ta ti kpiimba tabili, to nyin deei ma. Ka n deei. Hali ka m ma zuɣu, hali ka m ma zuɣu, a bɔri ma n yili kpɛna yili ŋɔ n-di paai ma. Man nyin nyɛ kpiŋa ka o zaŋ na maa, o naan leei kɔŋa. Kɔŋ daa bela yi ŋɔ m ba Musa yiŋ ŋɔ ni, ka kɔŋ daa be bɛ daŋ maa ni ko ka kɔŋ be. O naan leei kɔŋ pahi yi yili dibayi m-poya ka a bɔri maa mi yi ti kana yili ŋɔ m-paai maa, o bi ʒiri pɔhim, to amaa man lee ʒiri saa. O hali o ku ʒiri buɣim, a ni ʒiri kom dolo, yum o liɣiri, Ŋuni? yum o liɣiri. Liɣibu. Yom a bɔri ma, o kawan kpalaŋ. O kawan kpalaŋ, o kawan kpalaŋ samliya. Kawan kpalaŋ ku tooi nyaŋ man ni ʒe ŋɔ. Kawan kpalaŋ, ti ma ti yɛltɔɣa ninsal ni saba yɛltɔɣa gba o. Sam shɛli din dol o, sam din daa ku a bɔri maa m-ba vi, vi. Ŋun ni nya takahi dili zuɣu, o chaŋ a ti yoli a sani maa. A ba bi daa gbaala a ba dabtimbandi, dabtimbandi, dabtimbandi maa ka nyini a bɔri maa m-ba kpi ka a ti nya takahi dirili. Ti yi mi tabi gbuna yaa, di bi tu ni chɛ ti tan li ti tab paɣiba. Nyini a bɔri maa, m mini a yi shɛli n-kana ti be yiŋ ŋɔ n-furi maa pa tiŋ bihi n-nyɛ ya. A mi binshɛɣu din kara kuli na yiŋ. Nyini a bɔri maa, a nyini ŋɔ, a mi binshɛɣu din kara a bɔri maa maa kuli na yiŋ. Bɛ ni dɔɣi zaa chaŋ a yɛsa di bi nyaŋ a. A! To di zuɣu yaa, Naawuni zuɣu n yɛn yɛl a mi, o yi pala n-kana nyɛ kuli daŋ ŋɔ ka o kpalim yi ŋɔ, man yɛn malila ŋuna a bɔri maa shili n-gu o, takahi diri o, takahi diri o, a paɣa, lihima di nyɛ paɣ viɛli ŋɔ, man paɣ viɛli gari a paɣa, a paɣ bɔɣiri wɔbi ka. N fam ka ŋɔ yiri ka n tu o ko ya ni n gbe gbilli be ka bini. Ka ka yɛtɔɣ shɛli a yɛn. A bia ŋɔ daalibarika ni ka o kpi. Ka ka yɛtɔɣ shɛli a N zaŋ gbiɛɣu maa chɛ ka o baŋ ni n shiri mali gbiɛɣu. A paɣ bɔɣiri ku wɔbi ka paɣ nyuli lan Kulikuli bɔɣiri. kaba ka bɛ labi tuɣi tuɣi tab. Di yɛn nyɛ paɣ paɣ viɛli, a paɣ o kpee o paɣ o kpee nya. Ti mi a paɣ maa gbuni gba ka o be yi ŋɔ zaa, yi ŋɔ zaa bɛ zurila nyaŋ ni paɣ maa bi ŋmana. Nyini a bɔri maa n-zaŋ o naba wɔɣ ka tuhi naba ŋɔ. Gafara, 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 baflan. Oi, marhaba. Oi. Marhaba. Oh, an an ninga an kpɛri ni maa mari tu ni ninga marhaba. Oi. Naa zuɣu n bo a shee pam nyini ŋɔ n bo a shee. Bɛ yiɣisi ma n zali boliga n ka gbuni ʒina. A daa kana ka ka n ti a niɣi pishi ni anu a bi a bi labisi ba na. Ka n dola ka a chaŋ hali ni Shinyoani, Shinyoani maa a ti a ti barim ka m bi lahi ka m bi lahi mi a ni be shɛli. Nyini ŋɔ. An yɛli yɛltɔɣa To n shɛli mi ni ŋɔ maa baŋ n mi ni kpahim hali ka a ti baŋ n ti baŋ ni a be kpe ŋɔ maa. Naawuni shee ka shee ka ti chaŋ a naɣikpahi ni ka a ti viligi niɣi ti ma ka n chaŋ n jɛfiri n je yɛltɔɣa. Kpahimi suɣulo. M o yaha. A naafu sɛba a ni daa zaŋ ti ma ka n kɛŋ maa, n daa zaŋ ba keni Takiba. Ka loori maa looti la soli. A ŋmari ʒiri chɛma. Ni ni wula. Wallahi Allah na Nyɛ fulani shiri ko n fa man Dagban piyo. An na fuma na ko loori maa daa lumi ko. Bina bi dɔɣi man filan farili. Bina bi dɔɣi man filan farili. Ni ni wula. Kpahimi suglo. N yi pe bihim maa ni n kɔhili kaman bakwai dibayi ni zaŋ liɣiri maa na ti ta. Man gba yi di bɔri bihi laɣiri naan di chɛmi ka bihi piɛrili. Ni ni wula. To pahimi suglo. A yɛna a a mani liba ti paɣa sheje. Man n bi yɛla O zaŋ niŋ ka bi o yirigim ma. Naawuni deemi suhigu kuli ma. Naawuni ku deemi la suhigu. Ni nyɛ liɣiri maa ni zaŋ na ti ta. Zalimi Nana wula. bakwai dibayi ni. Nyɛ fulani shiri ku pɔti na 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 fa Dagbana. Ti mi nyɛ yɛla ŋɔ. Ai pahimi suglo n Yi bala. fulani ma yi zula ta bee zula Dagban ba. Ai n wumya. Ni daa bi fa bahi ŋɔ a bi bi di a nyɛvili ka a ni mi film zaa. Naawuni deemi Nana suhigu. wula. O lihiri ma chɛo ka o o o tu bi tuula naan su yuɣisi o nimbihi ni maa. Nana wula. To pahimi suglo zaŋmi kuli. Naawuni zuɣu ka n ti labina ka nɛma Naawuni zuɣu ka a bi zaŋ ma na ni chaɣ bi niŋ a life in prison. Mani. Bɔ n-nyɛ life in prison? Shia jaa nyɛ fulani maa n-tooi baŋ li. Bɛ ni niŋ a la a ni yɛli a fulani taba. Bɛ ni niŋ a a ni yɛli a fulani taba. To pahimi suglo. Naawuni deemi suhigu. Ŋun na gba ku wɔɣi ka wihisiri ŋɔ. Piɛm-piɛm ka n yɛli a maa, piɛm-piɛm. To Naawuni deemi suhigu. A yi kuli ni zaŋ ligiri maa na bakwai dibayi ni zaŋ na ti ta. Saɣaya. A yɛli ni bakwai dibayi. Wallahi Allah bakwai dibayi. Bakwai dibayi. Naawuni di zaŋ na ti ta. Naawuni zuɣu bakwai dibayi nyaaŋa ka n labina. Ka bi nya laɣiri maa. Naawuni zuɣu ni vi ma. Di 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 saɣaya di saɣaya ni di kuli. Ni labina. A ku ʒiya ka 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 bi varisami. A ti gom bi yɛla to paa. Naŋgban vɔɣilim. A zaŋ a nafu maa chaŋ takima ka bɛ loori maa luhi ti ka a ku yɛra n ku yɛra ai to Naawuni Naawuni gafara Naawuni ni ti ma ligiri maa ka n zaŋ na ti ta ka nyini bin kɔɣili ŋɔ na to kpɛna yili ŋɔ ti yɛri ma ka Naawuni kum ti ka chɛ sandiri yalana. Naawuni kum ti ka chɛ sandiri yalana. N di n samli ka di nyaaŋa ti nyɛla naabuma pahi di zuɣu. Sandiri yalana. Ban dambu yo ku lan tooi da daa shɛli. Sandiri yalana. Ban dambu yo ku lan tooi da daa shɛli. O nyɛ yɛla. Ban dambu yo ku lan tooi da daa shɛli. Di booni ma, a yi ka yina maa ka paai ka bihi yɛn ni a dolisi kpɛna ka n dolisi na ni n nya a bee n nyɛ nya ni nya a bee ka ti nya ŋɔ n daa do n-gbaagi ma. Ei da siba. Buɣu kani, buɣu kani. Ai ne kara. Wallahi Allah. Wallahi Allah. So n sa da n bihim. Makolli dibanahi. Ka n kpɛm kpɛŋ maa ni ti deei liɣiri maa ka wallahi Allah ka o yɛli ma ni n kpɛma ni di tooi bela o ni zaŋ liɣiri maa na ti ti ma. Ka a ti kpɛŋ n yiŋ ka bi paai ma maa. Di ŋmari ʒiri. Mani ka a ni zaŋ n leei ʒi ŋmarili ŋmara. Di ŋmari ʒiri. Naawuni zuɣu ka n yɛli ma. Mani ka a ni zaŋ n niŋ ʒiri ŋmara. Wallahi Ka mi babu n be bi daa bihim man kuli tuuli ni ka ka a chaŋ ti di di nyɛma ya. Man nira ka m bɔra. Kuli lihiri ka a ŋmaala loto ka bi di. Nyini ŋɔ. Ninkara. Wallahi Allah. Nyɛma ka gbani zuɣu ka n kana. N bi gbɛra di zuɣu. Ka gbani zuɣu ka n kana maa. Ni daa yɛn di ninkpara yili. Naawuni zuɣu samli ŋɔ zuɣu n gbuni daa viila dee n namdali. Ka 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 ninkara kpahima suglo. Ka so zom na nyɛma ti ma ti ma liɣiri na ka n chaŋ. Naawuni zuɣu n nyɛla ŋun ti ma niriba pishi ni anu a ma ma mi bi daani nyɛ shɛli. Na ʒiya ni ti yɛli ni na pisiri anu kpahima suglo. Kpalambila kɔbigi ni pihinu ka n daa zaŋ ba kɛni ni n ti kɔhi ba maa. Kɔbigi kɔi! Ka loori maa luhi ti ma. Hali man ni kɛŋ daŋ yi maa gba ti deei ligiri maa a bi nya ŋɔ maa kaman di bɔri ni n na zaŋ ti a ka a lee a lee a lee a lee ti din kaman di na na zaŋ Sandan ne yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Sandan ne yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Sandan ne yɛla, o nyɛ yɛla, ban daa bi yooi ku lan tooi da daa shɛli. Naawuni kum ti ka chɛ sandiri yalana. Naawuni kum ti ka che sandiri yalana. N di n samli ka di nyaanga ti nyɛla naabuma pahi di zuɣu.